Manatu ua i luma o le Atua le tatou faapolo ma le faasagi i lenei taeao. Ia lea foi ua toto le niu i le tuaoi ma tapui le tapu a Tupo, ia aua le tatou va feagai ma le Atua i lenei taeao. Ia, tatou tapuaiga e pei ona fitaituga i ai le susuga i le faafeagaiga ia Falevi Petana, ia ma le Ekalesia i Maota, o le Pulega a Palauli. Ia, matou faaleo le agaga faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, ia, mo le osigataulaga i lenei taeao. Faafetai tapena malo sauni, ia faapea foi talotaloga, ia, tatou te faanono i le Atua ma saili manuia, ia, aua foi ia le tapenaga o lenei aso, ia ae a foi lenei vaiaso i feau ma galuega. E le gata foi i lea, ia, o le faaneetaga ma le viiga o le Atua e sula ai Lona alofa, ia, aua o lea foi ua tatou aulia mai ma alafai mai i lenei taeao fou. Ia, tau ina utupupu mai lagi le utu faaleagaga, lau susuga i le faafeagaiga, ia, e le gata i lea, ia, a o le meaalofa eseese o le tino, o le mafaufau ma le agaga, ia, aua lava le valaauina i le galuega a le Atua. Foi le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo, ia saga faamanuia le Atua i le valaauina. Ia faapea foi le aoaotetele o le tatou Ekalesia i Maota, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i Tapaau, ia o le aufaigaluega o Afioga i Tiakono, ia loaloa o le Ekalesia EFKS i Maota, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Faafetai tele ia mo le tatou tapuaiga taeao. Ia, o lea foi ua toe amatalia tatou galuega masani o le tatou polokalame taeao i taeao taitasi o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa atu le tatou polokalame i le alafai mai o tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi, susuga i faafeagaiga ma outou faletua i so o se fatafaitaulaga i Samoa nei, ia ma atunuu e mamao. Ia faatalofa tele atu, malo le folau, o lea foi ua laa mai i lenei taeao fou, ia faaauau pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia manatu foi e ui lava i lenei vaitau, ia, o le aafia o tatou i faamai, e le gata foi i lea a o faafitauli eseese, ia, ae o lo o faaalia pea le faamaoni ma le alofa tunoa o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola vaivai. Faatalofa i Faauluuluga o Ekalesia ma so o se Ekalesia o lo o talaina le finagalo o le Atua i si o tatou atunuu o Samoa, ia faapea foi atunuu e mamao, le aufaigaluega totofi, ia faapea foi outou auaiga, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. E le foi lea o le itufale o le Malo, faatalofa i lau Afioga i Le Ao o le Malo, faatalofa i lou faletua, ia faapea foi le Sui Ao, ia mo faletua. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, alafai mai i lenei taeao fou. Ia faatalofa foi i le Fonousu a le atunuu, faatalofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia faapea foi le loaloa o sui faipule o le Fonousu a le atunuu. Faatalofa i le susuga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le Sui Fofoga Fetalai, ia ma le Maota, ma le Maota Fono, ia faapea foi le Matagaluega o le Fono le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo lava le folau, ia manatu ua alafai manuia foi ia mai malologa sa feagai ai. E le gata foi i malologa anapo, ia a o le faamalosiau faaleagaga ma le taumatauina o galuega a le aufaigaluega ia i le aso Sapati e pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso, maua ai sina faasiligamalosi aua foi ia galuega tatou tapena i ai mo lenei vaiaso. Faatalofa i le Ofisa o le Matafale o Faamasinoga, faatalofa atu i le Faamasino Sili ma le Nofoa Faamasino, ia faapea foi le Ofisa Sili ma le Pulega, ia, loaloa o le aufaigaluega a le Faamasinoga, ia faapea foi le Matagaluega eseese a le Malo. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia aua o lea ua toe foi tatou i le i galuega, taimi masani o galuega. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa i nai o tatou matua malolo penisione, ia le ala i lenei taeao, malo lava le ala mai. Faatalofa atu le tatou polokalame, atonu ua manuia, ia viia le alofa o le Atua e ui lava i le soifua matua ma le soifua faaloaloa, ia ae faamalosiau pea faaleagaga i le alafai mai i lenei taeao. Faatalofa i tatou matua matutua, le auao sinasina i totonu o tatou aiga, Ia faapea foi le nofoaga i Mapuifagalele ua auga mai ai nisi i lenei vaitau. Ia faatalofa foi i le aufaigaluega ma i latou uma o lo o faia le galuega tausi i le tausiga o nai o tatou matua matutua. Faatalofa atu ia te outou, ia malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia e manatu ua ala e tapena le malu taeao a le toeaina ma le loomatua. Ia malo lava le tausi matua, e le gata foi i lea, ia a o i latou uma e tautuaina nai o tatou aiga. Faatalofa atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa i le tatou uso i Tutuila ma Manua. Ia, faatalofa foi lea ia Polima ma Manono. Malo lava le ala mai i lenei taeao. Tonu o manuia, faauluuluga mai le aufaigaluega, ia, taitai o alii ma faipule o le nuu, ia, taitai o aiga. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. E faatalofa foi ma faafetai i le Pulega Malua Sasae pei ona i ai ia le tatou faigalotu i le vaiaso na tea nei. Faatalofa i le susuga ia Matalavea ma le faletua, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia faapea foi susuga i aoao, susuga i aao fesoasoani, faifeau nofoaiga, loaloa o le aufaigaluega totofi i taituga, ia aua le tatou faigalotu e pei ona i ai i le vaiaso na tea nei. Malo le tautua i le galuega a le Atua. Faatalofa atu, atonu o manuia le alafai mai. Faatalofa foi i le nofo a Ekalesia o le tatou Pulega i Malua Sasae, ia malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. Nofo a Ekalesia, ia faapea foi ia afioaga taitasi. Malo lava le soifua manuia. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Ia ae faatalofa foi i le susuga i le toeaina ma le faletua, ia, o lo o fitaituga aua le tatou faigalotu o lenei vaiaso. O lea ua see i le motu tele i Salafai, ia o le tatou faigalotu lea ua i ai i le pulega a Palauli. Faatalofa atu i le susuga i le toeaina ma le faletua e faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua i le tatou pulega a Palauli, ia o lo o i ai le tatou faigalotu i lenei vaiaso. Malo lava le tautua i le galuega a le Atua. Malo talotalo, faafetai faanono, ia aua ni manuia mo si o tatou atunuu. So o se paaga a le tatou polokalame, maua mai le tatou polokalame i lenei taeao, Samoa nei ma atunuu e mamao, ia faatalofa atu. Po o le a foi le taimi o lo o e mafuta mai ai ma maua mai le tatou polokalame, ia ua toe tasi le minute ta le itula e 7 i inei i Samoa nei, i le tatou ofisa tutotonu, ofisa tutotonu o le EFKS i Tamaligi. Ia, toe tasi le minute ta le itula e 7 i le taeao lenei o le Aso Gafua, aso 25 lenei o Aperila. Malo le alafai i lenei taeao, toafilemu le ala mai si o tatou atunuu. Ia, faatino foi galuega a le Matagaluega o Leoleo i le vavao o lo o feagai ma i tatou, ta le 10 anapo loka, ia faatoa toe tatala foi i le 6 i le taeao. Ia pau lava lea e oo mai, oka se kiu ua vave foi le usu mai a le mamalu o le atunuu, ia faatalitali ai i i ma poloka uma e leoleo. Ia o nai vaega ia i le alafai mai i lenei taeao. Ae toafilemu mea uma, toafilemu foi le tatou taulaga ina ia Apia, si o tatou atunuu pele. Ia o lo o lelei mea uma, manaia foi le lagilelei o le tau i le ala mai i lenei taeao, e foi le oso mai o le la. Ia faailoga o le alofa ma le agalelei o le Atua. A ua ta le itula e 7, e faatalofa i le lagolago autu o le tatou polokalame, le tatou kamupani o le Uncle Johnny. Faatalofa atu lau Afioga i le Pulega ma le aufaigaluega le tatou kamupani. Ia faafetai tele le lagolago pea i le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia tatou paaga, e foi nai faamoemoe o lo o tapena, manatua e 50 tagata i totonu ae 100 tagata i fafo. E i ai sau faamoemoe o tapena afe foi le tatou faleoloa o le Uncle Johnny ma le tatou kamupani. Ia i nai vaega na e atonu foi e maua ai se faamama avega mo lou faamoemoe na e tapena. Ia ae o le a tatou see i le tala o le tau, ua ta le 7. Ia, tala o le tau faagasolo ai lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa i le Ofisa o le Tau, ia tapenaina o le tala o le tau, ia aua foi le logoina o si o tatou atunuu. O lo o faaauau pea ona leai ni faamatalaga o ni uiga louloua o le tau. Lona uiga, ia, o lo o lelei le taotoga o le tau, ia, i lenei vaitau mo le atu Samoa. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina i le taeao lenei, le Aso Gafua lenei 25 o Aperila 2022, uiga o le tau. O sua savili o le toelau o lo o ufitia ai Samoa ma aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi, ae peitai se vaega o peau mama o le ea, ia, o lo o i ai pea i Saute. Vaaiga mo Upolu i le aso, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu e toulu vavasolo ai, e ono feoloolo le mamafa ae pupuu faapea uila ma faititili e ono i ai le aoauli i atumauga. Mo Savaii i le aso, e ufitia se vaega o lagi e ao, ia, ma timu e toulu vavasolo ai, feoloolo le mamafa ae pupuu faapea uila ma faititili e ono i ai i le aoauli i atumauga. O le afa 11, ia, e mafai ona maua ai se isi tala lata mai o le uiga o le tau, o le tala o le tau. O le tala o le gataifale, tala o le tau mo gataifale o Samoa, faamauina i le afa o le 5 i le taeao nei, Aso Gafua lenei 25 o Aperila 2022, ia, e faapau mai i le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau, o aua savili o le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae agai i le Toelau, ia, savili mai Matu, o lo o aafia ai gataifale ma ogasami o Samoa. Vaaiga le gataifale i le itu i Matu o le atunuu, ia, mo le aso, ia, e agi le savili o le vai Toelau po o savili mai Matu i Sasae agai i le Toelau, savili mai Matu e 15 i le 25 kilomita i le itula, galu 1.5 i le 2 mita. O le vaaiga i le gataifale i le itu i Saute. Mo le aso, e agi savili o le vai Toelau po o savili mai Matu i Sasae agai i le Toelau, savili mai Matu e 15 i le 25 kilomita le itula, o galu e 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le tala lea o le gataifale, tala o le tau, ia, ua faamauina ma tuuina mai, tapena mai e le Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua le logoina o si o tatou atunuu, e taua foi, ia, e fua i ai lenei aso. Ia, toe momoli le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, ia, tapenaina o le tala o le tau, ia, a o le lagolago mai ai le tatou kamupani lea a le Moatoga, ia, i le tuuina atu o le tatou tala o le tau, ia, ma le fofogaina atu i lenei taeao. Ia, faafetai foi i le tatou faleoloa a le Moatoga, ia, lagolago mai i le tapenaina ma le tuuina atu o le tatou tala o le tau i lenei taeao. Ia, o le tala o le tau, fua i ai au feau ma galuega o lenei aso, o le mea manatua, o lo o tatou i ai pea i le vavao o le Koviti ma le tatou state of emergency. Ou te lagona o le faamamafa lava lena o lenei vaitau, o le talifofoga, talifofoga, ia, faapea le vailaau mo ou aao, ia, ma tausi lelei le va pe a agai i Fagafaitele. E i ai nai tagata ua faasala i le leai o se talifofoga, faasala, faasala i le Matagaluega o Leoleo. Leai se talifofoga, faasala loa, ae la e alu le taavale. Ae ua tele ina tau eseese ai lagona o tagata, ia, ona e foliga mai ua lona uiga a faasala lona ua faatulafonoina na leai se talifofoga. Ae agai nei i Apia i le aso foi lele faagasologa o feau, ola le au leai ni talifofoga. Lona uiga e tatau foi la ona faasala le au leai ni talifofoga lea e feoai i tai Apia, pe a faapea ua faasala le leai o se talifofoga i le aveina o le taavale, le i totonu o le taavale. A o nai vaega na na tupu i le vaiaso na tea nei, e i ai le mamalu o le atunuu ua faasala i le Matagaluega i le $200 ona ua leai se talifofoga o faia. Ia, ae ou te manatu au i lou iloa, ia, pei lava e le o faatulafonoina le fai o le talifofoga, na o le pau le mea lea e i ai o le faamalosia, faamalosia le fai o lau talifofoga. Ia, ae pei lava e le tatau ona faasala ai se isi pe a leai se talifofoga, aua e toafia selau tagata ia e feoai i Apia e leai ni talifofoga. A o nai vaega na na tupu, ae o vaega ia mo le tatou mo le tatou mo le tatou sasa o le Koviti, o lo o laasaga lua pea tatou, lanu moli e tatala i le 6 i le taeao, ia, ae tapunia i le 10 i le po, tapunia faleoloa i le 8 i le po, ia, 2 itula lena e i ai, ia, e agai uma i fale, ta le 10, ia ua le tatau ona toe fealuai se isi i luga o le aualatele se i vagana ai ia ia foi ia feau taua ma feau aoga ia feoai ai i luga o le aualatele i le taimi lena. Ia ma le auvaega ia e faataga ni taavale na feoai lea e i ai latou pasi foi ia e feoai ai. A o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Ia tala o le tau foliga mai e aotelega e lelei tala o le tau i lenei aso. Ia foi o le a agai ai i feau ma galuega, ia tautuana o lo o faamalumalu pea le tatou Koviti ia tatou. Talifofoga pe a faapea e te agai mai Apia po o fea e te agai ai i se faamoemoe o lenei aso, faamoemoe o le nuu, o le ekalesia, o le aiga, ia tautuana lou talifofoga, ia ma se vailaau e tafi ai ou aao, ia ma se tausi lelei le va, ia tausi lelei le va pe a agai i nofoaga faitele ona o lo o pesi le tatou faamai. E leai se tala lata mai o le tatou Koviti o i ai, na o le tala lata mai o le aso leai se tala lata mai o le tatou Koviti o i ai. O le gata mai lava le tala lea i ai le tatou Koviti mai le vaiaso na tea nei. Ia, atonu e taunuu mai se taimi o lenei aso ia se tulaga ua i ai le tatou Koviti. Ia, a o le mea mautinoa lava, ia, o lo o pesi pea le tatou faamai. Pei o le ala lea o le taulogologo a si o tatou, a le tatou polokalame Talofa Samoa i lenei taeao. E i ai nai faalavelave ia na maua i le vaiaso na tea nei, ia ma le isi vaiaso atu, faalavelave ia o fagotaga, nai vaega ia e le i lolo o le sami, ia, pei o le isi vaega lea e ala ai ona avatu pea le tatou tala o le tau, ia, e fua ifo i ai le, ia lou agai i tai, e tatau ona tapena, ia le agai i tai, ia, e pei ona maua nai faalavelave i le motu tele i Salafai, ia faapea foi le faalavelave i Upolu nei, i Aana, ia lea na i ai ia nai uso ia na aafia i le faalavelave, ia ona o le fanotaga sa o e fagota, ia ua aafia ai ia nai vaega ia mo le silafia e le tatou atunuu. O le uiga lea o le taulogologo i le tatou polokalame o le faalavelave, ia mafai ona maoia ia ona o le taulogologo, ia faapea foi o lea ua tapena e agai mai i lenei taeao ua 9 e tai le itula e 7, ia mautinoa o lea ua amata agai mai matou ia i tua. Ia, fai pea o tapena lau taavale, ia tapena lou sa, tauave lelei mai lou sa, faautauta i le aualatele ma vaega faapena, aua le soona alu, e i ai le tatou saosaoa faatapulaa i le aualatele, tautuana le va ma le isi taavale la i luma o oe, aua le tipia tailua, taitolu taavale, aua foi le natia, tauaveina lou sa i lenei taeao, se i silasila ane ia, i le mamalu o le atunuu lea e savalia tafaala, faasoa le tatou aualatele i le agai mai, ia ma nai vaega faapena, ia saogalemu foi latou. E i ai nai vaega o lea e faagasolo ai ia galuega o le aualatele, pei lava o le alu atu agai Tualii, ia le alu agai tua i Fasitoo-uta ma Nofoalii ma nuu na, ia na ua faagasolo le galuega o le o le auala i le vaega lena, ia se i faautauta ane tatou e uia ia nai vaega ia o le auala. Ia faapea foi ia le tatou auala kolosi i Tiavi, ia o le Mafa i le itu lea, le agai mai ia ma le agai atu, ia se i tautuana ane le faautauta, ia ona e fai sina faigata o ala ia faatamala loa ia ona tupu foi le faalavelave, ia ae tautuana ane felagolagomai i le aualatele ia ma vaega uma faapena. Tauave le uta a le taavale pe te alu e te malaga i Salafai pe te malaga mai foi i Upolu, ia pe te agai e mai le uta i le maketi, ia po o fea lava, ia se i vaai pe a faapea o na i ai se uta i le aualatele, pe le foi ua usu mai e piki atu le uta mo le galuega o le fale. Ia vaai nai vaega ia, ina i te i foi ua aafia ai se isi pe toulu lau uta i le aualatele, e nonoa ia mau, ia ma nai faailoilo e fai pe a faapea e le o ua ova le uta o le taavale mai le mea e tatau ona i ai, ia pe ova i tua ma le pusa o le taavale. Ia o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. O le a faapea foi o lea e tauave le pasese, ia faatalofa atu ai i tatou avetaavale, avetaavale o le pasi, avetaavale o le taavale laitiiti, aua o lea ua toe faataga le feoai, ia avetaavale o le van, avetaavale uma, ia o le loli. Ia, faatalofa atu le tatou talofa Samoa mo outou. Tautuana, ia, o lau uta o lou o le malu o le atunuu na i luga o lau taavale, ia se i silasila ane i ai ma amanaia i latou i le tauaveina o lau taavale. Tautuana e o lea e Koviti tatou pe a le faaaoga le pasi. A, pe agai mai le pasi, ia, mea masani lava, fai lau talifofoga, ia, ma vaega na mo le totonu o le pasi, pe a faapea e le agai mai, nofo vava lava o lo o faamamafa i lenei vaitau. Ia, o le faatalofa mo le Matagaluega o Leoleo, faatalofa i le Komesina, Sui Komesina, Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Tofutaina, faatalofa atu. Galuega tele o lo o fai o le leoina o le tatou sa ma le vavao. Malo lava galulue, malo foi le galulue mai le po anapo, ia, o lo o vaaia pea le galulue punouai, ia, ona e i ai foi malu o le tatou atunuu e le aofia matagi, ia, e ese le faalogotata i le Matagaluega, aemaise i taimi ia ua ta le 10 ae ae la e tuai na foi i le fale i le mea sa tafao ai. Ia, faafetai foi i le faapalepale o le aufaigaluega. Malo lava le alafai i lenei taeao. I latou foi o le a malolo, ia, malo lava le galulue i le po anapo. I latou foi o lea ua usu mai e amata le taeao ma faaauau galuega, ia, malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. Ae faatalofa tele atu le tatou Talofa Samoa, ia, mo le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina. Malo lava galulue, ia, manuia ia le faauuina o tiute ma faiva i lenei aso. Ia, a o le faatalofa, o le faatalofa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Manatua pea outou i le tatou faatalofa i taeao taitasi, ia, ona o le galuega tele o lo o feagai ma outou i le leoina o le tatou atunuu ma le vaaiga o le tatou Koviti. E le gata i le tatou falemai i Motootua, ia faapea foi falemai faaitumalo i Upolu nei ma Savaii, ia malo lava galulue. Po o fea lava o i ai se vaega po o se aufaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faatalofa faapitoa le Talofa Samoa mo outou i lenei taeao. Malo lava galulue. Ia, ou te iloa o lo o aafia pea outou i le faamai, ia o lo o galulue pea, ia, aua le tauaveina o le soifua maloloina lautele o si o tatou atunuu. Faatalofa atu ai i le Pulega o le aufaigaluega, so o se matata, ia, a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e faatalofa atu, tatou talofa Samoa mo outou, malo lava galulue. Faatalofa foi i Matagaluega o lo o lagolago i le vaaiga o le tatou Koviti, Matagaluega o Fuimu, Matagaluega o Eletise, ia Matagaluega o le Vai, ia ma nisi Matagaluega ua le maua. Faatalofa i le Komiti, le Komiti o Faalavelave Faafuasei, NEOC, ia, aua foi le gapatia aua le feagai ai o le faamai, ia, e le gata i lea o le vaaiga o Matagaluega ma i latou o lo o fesoasoani. Talofa atu i le Taitaifono, ia, ma le Laulau-a-Fono a le Komiti o le Faalavelave Faafuasei. Malo lava le galulue. Ua 15 minute e tea ai le itula e 7, o le a tatou see atu mo se tatou faamalositino. O le faamalositino le ola o le taulogo o le tatou polokalame. Ia, faamanatu pea, ia, taua le faamalositino i lenei vaitau, a o feagai ai tatou ma le foamai. O le tatou polokalame o le faamalositino le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Le laka kula i Magava. So se tagata e aoga ai le exercise le Magava, po o le paee, po o le lapoa, po o le a. Ua a faapea e te paee, ae fai au exercise ia, ia tone up lou Magava pe paee foi lou Magava. So lea la laka kula lea ua uma le faavae. A o le amupou lea la le Magava oe a. Ia au kafa la o i le la tatou kaoaga i ai. Aua o i le pe tele ai tatou e i au kafa. Ia lea la la fai le tatou i tusa e. Asi, lua, tolu, fa, 5, ia, koma. Koma le lau magava, 30 seconds ia, ia recover lau magava. Ia, koe alu le seki. Asi, 2, 3, 4, 5. Ia, koma, kusao. 30 seconds le magava, magava lelei. Ia, koe alu le seki mulimuli. Asi, 2, 3, 4, 5. Ia. Usa o kafa ia la fai, a o lea la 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 lavea foi la au kafa lou kino akoa. Kasi la le weight e ke ua. Ku sao lou kino ia ka milo lola ea. Asi. 2, 3, 4, 5. Ia, koma lelei. Ava lelei. Ku sao. Mo lau lau clear lelei lau magava. Ia, koe ku mai lunga le isi au seki longa lua. Koe ka milo a. Kua. 2, 3, 4, 5. Koma lelei. Ku sao. 30 seconds. Ia, seki mulimuli, o le magava lea, o le faunese po o le faavae o le fale lea e fai. 2, 3, 4, 5. Ok. Lea la ua lavea i, ua lavea le taamilo. A o i la lea e tele ai lava le faalavelave o tatou, pei lava o luma o le magava e fai lava sina lapopoa uma o tatou. Ia, o lea la o le a fai faapitoa mo i luma i le magava o oe. Sau ai luga i lou ao, sau agai lalo. Tasi, aua le taofia. 2, 3, 4, 5. Ia, koma, koma. Ua o le exercise le tau ala o lea masaa lou koko i la. Tau lava na faifai le mu langa e tau tisi ai oe pe a umi na e fai. So e tau lava na tolu au seki tai lima. Ia, koe alu seki longa lua. Asi. 2, 3, 4, 5. Ia, koma lelei. 30 seconds, lau magava, ua clear lelei. Lelei lau vaai. Ia, ka koe alu loa le isi au seki. Seki mulimuli. Asi. 2, 3, 4, 5. Ia, ok. E la tau atu i le laupapa. Po o pe tau o le sina po o le laupapa la lea e fetau lelei lava ma lou magava. I la e taisoso lelei lou tino ia maua lelei lau magava atoa. A mea tatou nei e fai lava sina lapopoa. E moni lava e fai sina faigata o le laupapa lea, ae aoga tele. Faigofo koma lelei pe 30 40 sekone. Manatua lea ka vilivili lou ulu lale sa bend. So nofo se recover lelei. Ia agai tu loa lea i luga. A mea tatou nei ua matutua ia po o tagata foi ua fai lava sina overweight. Tu loa lea i luga savalivali. Ia, savalivali. Savalivali laitiiti foi lea se i tau lusi. Migoi solo faapea. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, o le faaopoopoga lena o le tatou faamanatu po o le taulogologo a lau Talofa Samoa, o le faamalositino o le ola, o le taumafa paleni, ia, o le tino paleni, o le tino momosi, ia, ma le soifua faaloaloa, soifua umi. Faatalofa atu ai i le Afioga ia Toleafoa ma le tatou fale koleni i le HIMS Fitness Centre i Vaivasetai, ia, ona o le lagolago mai i le tatou polokalame faalauiloa lea o le faamalositino le ola. Ia, atonu manuia le alafai mai lau Afioga Toelafoa, malo le ala mai i lenei taeao fou. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia o le faamanatu o le tatou polokalame, ia se i faamanatua ane se faamalositino. Aua taimi o le aso e silafia e fetaui mo lou taimi ma le faasoaina o lou taimi i galuega, ia afe ane i se faamalositino. Manatu foi e tau le susu mai le fale koleni, ia faifai lava le faamalositino i tafatafa o le fale, ia ma vaega uma faapena, ia fesoasoani foi i lenei vaitau, a o i ai tatou i le vavao ma le faamai. O le mea mautinoa le i nai faamaumauga ma nai suesuega, e fesoasoani tele le faamalositino i le aafia i le Koviti. E pei ona i ai ua faamauina e le au suesue i atunuu e mamao, ia e maua e le Koviti o la e te malosi, tino malosi, ia tele lava le auala e faaitiitia ai aafiaga o le Koviti pe a aafia ai. Ia, e toeaina e taua, faamanatu, ia, e foi i lenei vaitau, ia fesoasoani mo tatou faamanatu faataulogologo, ia, ina ia tatou faamalositino. O le isi vaega taua e pei ona faailoa atu i tatou polokalame ua sola, o le faalauiloa a le Faalapotopotoga o Fatugao, le Kidney Foundation, lea ua maua ai le faafitauli tele o le o tatou ona o i latou ua aafia, ia po ua la ua i ai aafiaga o le fatugao. O lona uiga e iu i le faamamatoto, ia ona o le vaega lena o le tausami ae le faamalositino. Ae pei o le isi foi vaega taua. E le gata foi i lea, o le tele lava o, ma le tele lava o nisi gasegase o tatou. Ia atonu foi o tatou lava ia tatou te galulue, o tagata galulue. Ia ae ona o lenei vaitau ua ese foi, ia ua tele taimi tatou te nofonofo ai i le fale, feagai foi ma galuega, leai se taimi e koleni ai. Ia ae ia ua lona uiga e tatau ona sue le auala e tatau ai ona faamalositino, a o tatou lava ia o tatou tino tatou te masani i le galulue. Ia e tatau ona aua ne i suia lea vaega, ia e fesoasoani foi mo tatou ma le tulaga o i ai le tatou lenei vaitau, aemaise lava le taimi nei, taimi nei e fai le tatou vavao, lona uiga e tatau lava ona i ai se taimi e faamalositino ai, aua o lona uiga o le tele lava o le taimi o le a nofo i le fale, ia ma nai vaega faapena, ae fai sina taimi o le aso, ia e fai ai sina faamalositino laitiiti, ia aua foi ia le tausiga pea o le soifua maloloina. O le a fai se tatou malologa, ia ona toe foi mai lea faaauau le tatou polokalame Talofa Samoa. O la le faisalamo, lou agaga e, faamanu atu ia iā Ieova. Aisea? Ua tuta fiafia. Thank you. mafaufau atu iā oe lau pele Na fai iā oe ma ou filifiliga Faamuamua le ava Ae galo ai le taumasaniga Ioe e moni tala anai Tagata fai atu iā oe O i taua amio leaga Faamuamua le ava Ae galo ai le tamafutaga Ae ua sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. Ae ua sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. Talanoaga i le telefoni Fesili mai po o ai e ita Faamuamua lou loto Ae galo ai lau filifiliga Tuuina nauga o lenei olaga Manumalo le fili i lenei tagata Faamuamua lou loto Ae galo ai lau faasalaga Ae ua sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. Sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. Ae ua sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. Ave ai lenei pese e tafi ese o lagona. O nai faafiafiaga ma nai musika ia e faanofo malie ai foi le alafai mai i lenei taeao. Amataga o galuega o lenei vaiaso, ia tatou feagai ai feau ma galuega. Faatalofa i le tatou afioaga i Samata, faatalofa i le susuga i le faafeagaiga ia Taumate ma le faletua, ia sao o le tatou polokalame i lenei taeao. Atonu e silasila foi le afioaga, ia faatalofa atu foi i le aoatetele o le afioaga, i Tapaau ma Aiga, ia Faafaleupoluga ma le loaloa o le tatou nuu i Samata. Ia malo mo le sao taua i lenei taeao i le tatou polokalame. A o le vaiaso amata nei, le o le vaiaso o tuiga, ia po o le World Immunization Week, e amata i le vaiaso lenei, i le aso lenei, ia ae faagata i le aso 30 o Aperila. Ua fetaui lelei la ma tuiga o le tatou faamai o le Koviti, a o le o le faamamafa lava lea o le tuiga foi lea tui puipui, tui puipui o le fanau, pei o le tui, tui, tui puipui lea e puipui mai ai i le misela ma mai foi ia masani. Lea la e faamamalu i le amata atu nei i le Aso Gafua, le World Immunization Week, ia ona pai lea i le aso 30. O le se mea manaia foi lena i lenei vaitau, ia ona o lea e fetaui ma tatou tuiga. E manatu ua te lagona la ua oo le tatou tuiga i Upolu lava ia la ua oo i le Aiga i le Tai. A, ia se i ta o maua mai nai vaega ia mo tuiga lea ua i ai tatou tuiga, ia se i se i taumafai atu mo le silafia e le tatou atunuu, ae ou te lagona lava o lo o avatu faasilasilaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i tatou tuiga, ae toe faamanatu pea ne i te i ua galo ae tautuana fai le tui, le gata i le aumatutua, fai tui o tamaiti, i latou uma ua agavaa i le tui, ia se i tautuana ane nai vaega lea. Mo nei le Aso Gafua, Aso Gafua lenei 25 o Aperila, o Manono Uta Primary School, Samatau Primary School, Pata Falelatai Primary School, Siufaga Falelatai Primary School, Falelatai Primary School, Safatoatai Primary School, Faleseela Primary School, Savaia Primary School, Matautu Lefaga Primary School ma Salamumu Primary School. O tuiga na i le aso, o ina le la faatino ai ia tuiga. O le aso lua, aso a taeao, aso 26 Aperila 2022, o Sataoa Primary School, Saanapu Primary School, Lotofaga Safata, Lotofaga, Lotofaga Safata Primary School, Fusi Safata Primary School, Tafitoala Primary School, Vaiee Primary School, Mulivai Primary School, Siumu Primary School, Saleilua Primary School, Vaovai Primary School, mo le aso na taeao. Lona uiga, ia, see mai ai o i Safata, Siumu, ia oo atu loa i le atu Falealili. O nofoaga faapitoa, o i se i laumulimuli nofoaga faapitoa. O le aso Lulu, aso Lulu 27 o Aperila 2022, o Nene Primary School i Tafatafa, Satalo Primary School, Sapunaoa Primary School, Salesatele Primary School, Sapoe Primary School, Matatufu Primary School, Salani Primary School, Lotofaga Aleipata Primary School, Aufaga Primary School, Lepa Primary School. O le aso Lulu lena, aso 27 Aperila 2022. Aso Tofi, 28 o Aperila 2022, Saleapaga Primary School, Lalomanu Primary School, Vailoa Primary School, Ulutogia Primary School, Satitoa Primary School, Lotopue Primary School, Saleaumua Primary School, Samusu Primary School, Matiavea Primary School. O le aso Tofi lena, ia lea ua taamilo mai i le tatou pito lea ia Tuā. Tuiga a, Aso Faraile, Aso Faraile 29 o Aperila 2022, o St. Peter's Primary School i Falefa, Falefa Primary School, Lalomauga Primary School, Lona Primary School, Sauano Primary School, Uafato Primary School, ia ma Taaleafaga Primary School. O le Aso Faraile lena, ia lea ua oo mai le atu Fagaloa, ia ma faasolo mai i le tatou valega le I ma A. Ia a o nofoaga faapitoa, ia e faagasolo ai pea tuiga mai le aso Gafua nei e tau i le aso Toonai. O le Ofisa o le Tui Puipui o le EPI Building i Motootua, o le Ofisa Tutotonu o le Soifua Maloloina i Matagialalua. Ia, e o ina lava e faataunuu ai tui mai le aso Gafua, ia, e tau lava i le aso Toonai. Ia, o le vaega lena o lo o i ai tatou tuiga. O tuiga o tamaiti 51 tausaga, tui muamua ma le tui lona lua, 12 17 tausaga, tui muamua ma le tui lona lua. O le tui lona tolu, booster, 18 tausaga ma luga atu, ia, na o i latou ua 3 masina ma luga atu, talu ona uma tui e lua. Lona uiga, ia, a faapea e le i leva ona umi lou tui lona lua, lona uiga e le mafai ona tui lou booster. Ia, nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu o tuiga, ia ua sosolo faatasi ma le vaiaso o tuiga faamamaluina e le lalolagi, ia, World Immunization Week, ua amata atu nei, ia, ae faaiu i le Aso Toonai, aso 30, 15 le aso 30, ia, tatou faataua, ia, aua tatou tuiga i lenei vaitau, a o lea e feagai ai tatou ma le faamai, ia, o tuiga lava ia, ia, o le faamamafaina o tuiga o fanau. Ia manatua foi le faalavelave tele foi lea na aafia ai tatou o le misela, ia, e le itiiti ia nai fanau na aafia ai, ia, ona o le taofia o tuiga i lena taimi. Ia, ae o lea ua faamamalu mai lenei vaitau, ia tatou faamamafa tuiga e taua mo le soifua maloloina lautele. O faatalofa mo le Matagaluega lea o le Faamamatoto a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faatalofa atu mo outou tama ma tina, uso ma tuafafine, ia, o lo o autovaa i le faamamatoto, faatalofa tele atu. Malo lava le alafai i lenei taeao, atonu foi ua tapena, ia, aua le faamoemoe e pei ona i ai. Malo lava le faatoatoa, malo le onosai, talitiga e le faigofie, aemaise foi i latou ua faaloaloa le soifua ae o lo o feagai ma togafitiga faapitoa nei, ia, e le faigofie mo outou. Faafiafia le mafaufau, ia, aua foi togafitiga, viia le Alii, ia ala mai ai lana faamalolo, ia, aua le soifua faaloaloa ma le mafutaga ma nai aiga ma nai fanau. Alofa atu tatou polokalame mo outou. Faatalofa foi mo le aufaigaluega o lo o galulue i le vaega lea, e le faigofie. Ia, aua o lona uiga e i ai taimi e o ai tatou e ave ia nai o tatou matua ma le auvaega ia e faamama i le taimi e ta ai le sa. Taimi e ta ai le tatou vavao, ia ae onosai pea. E le gata i le ave ma le toe foi mai, ia o le tapenaina o le meataumafa ma vaega uma faapena, tausiga o le auvaega o lo o i ai le faamamatoto. Ae faatalofa atu, faatalofa foi i le aufaigaluega atoa o lo o galulue ai le vaega lea o le soifua maloloina, alii fomai, tamaitai fomai, tausimai, malo lava le galulue, i latou uma lagolago. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Faatalofa i lau alii ia e galue faavaitaimi. Malo lava galulue. Atonu ua manuia outou. Ia, toaga e faigaluega ma manatu mai le tapuaiga lea e tapuai atu ai outou faiva, tiute. Ia, a o le taimi lenei o lo o faatelegese ia lea vaega, ina ua le po foi se silafia ona o tulaga o lo o aafia ai le tatou polokalame o galuega faavaitaimi, galulue le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega ia tau faatulaga nisi vaega, ia ona toe faagasolo ai foi lea o le tatou polokalame lea. O le mea mautinoa, maua i le tatou polokalame ia ma tala i nisi, matauina foi, Logofie ai i le mea lea o le aemaise lava i tatou faalavelave, faalavelave e fai i tatou nuu. E isi faalavelave sa i ai, e logofie lava ua leai ni aumaga. Ia, ua toe o ia nai toeaiina foi ia e matai, ia ua toe o e toe e fai le matafaioi faaaumaga foi lele, lau lea mea, lau lea mea. O se vaaiga lena na i ai. E lua pe tolu ni faalavelave na ou i ai, ia na ou matauina la le vaega lena. Ia ua uma lava ia le na fai fesagaaiga foi nei, ia toe tulai atu lava ia ia le aufailauga a le nuu ia ma o toe kasii mea ma o. Ia a ua leai le au tinifu foi lea, le au, oi, e le o le au tinifu, ua leai le aumaga, le aumaga foi lea e masani ai. Ia ou te le iloa po o se mea lelei, ia po o se mea le lelei. Ia o isi foi mea, ia, ua matauina ua toe foi foi le aumatutua e fai le suavai, ia ma fai le gasesega o le afiafi, ia, ona ua leai le malosi lea e tua i ai ia aiga ma nuu. Manatu foi, ia o le tulaga foi lena o lo o i ai tatou faatoaga. O la foi ua toe foi lava le toeaina i lana agaese, ia ma lana vaega na mo le faamamaina o tuafale ia ma le maumaga, ia ona o la ua o tamaiti i o i le galuega faavaitaimi. Ia o nai vaega na atonu foi e taua, ia e tonu foi e eseese lava vaai a tagata, ia a o le lata ita matau lena, ia pei ua tau foi lele ua tau faausese ai le tulaga e i ai le sosiaiete faa-Samoa, e i ai lava le auaumaga e tua i ai le malosi o le nuu e faia feau, ia ae alaala pea ia toeaiina ma i latou faiupu, Ia, a o le taimi lenei, ia ua uma ona fai le upu tu i luga sii le pusa apa ma sii le povi masima ma sii le alaga povi e alu i fale. A o tulaga na na i ai. Ae faatalofa mo le aufaigaluega faavaitaimi, malo lava galulue, Niu Sila ma Ausetalia. E manatu le malolo tatou. Aua o le pei foi ona matauina, ia o le aso faaiuga o le vaiaso lea na faamamalu ai le Anzac Day i latou fitafita na maliliu i le taua. O le mea ua leva ona tuuese mai le tatou atunuu, ua leva ona le toe faamamaluina. Ia e ese le taua foi o lea mea i lou lagona na o au, e le se lagona o le polokalame, ia ona sa matamata ai foi i aso ia o laitiiti. E ese le taua foi o lea aso e faamanatu ai nai toeaiina sa tau mo le saoloto o le lalolagi. Ia pe tau i le taua i o i Vietnam po o fea le mea na tau ai i le taua, Iapani, Lusia, Siamani, ou te iloaga e tutusa lava ma le mau a tatou lea na i inei. E mea tutusa mea na e lua. Tau i o le fitafita tau la, ia ae tau le tatou mau i inei, ia o le taumafai e tutoatasi le tatou atunuu. Ia lagona, ia, o se aso manaia foi e faamanatu ai i latou, e ui lava o le aso mo i latou o le taua, atamai e amo le faga, ia ae teaga foi, ia o se aso faamamafa foi e mafaufau ai i nai o tatou matua ma tuaa, ia na finauina le tatou Malo Tutoatasi, ia e pei ona i ai tatou i lenei vaitau. Ia a o le faaiuga o le vaiaso, ia sa i ai, ia lea foi la e long weekend tatou i le au i Niu Sila ma Ausetalia, ia faifailemu le long weekend. Aua foi se i te i foi ua faapea ua long weekend galo ai le fai pati ma vaega uma faapena, ia ae o le aso ia e toe fuataina ai le malosi, ia aua le usu taeao. Uma foi nei ia a le fai taeao, ia amata, ia faafetai mo foi ua puupuu foi lenei vaiaso, feau ma galuega. Ia ae manatua outou i le tatou polokalame faatalofa atu, malo mafuta mai le tatou faigalotu, ia ma le tatou, atonu o mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. Alofa tele atu ia le tatou polokalame mo outou, o tatou uso ma tuafafine o lo o galulue i galuega faavaitaimi. O le faatalofa i matua ia ma le faamanatu pea se i tautuana ia meaaoga a nai fanau o lo o tuua aoga i lenei vaitau, ia ae faamanatu pea, tatalogo pea ma se fau tatou talofa Samoa, e aua ne i galo, ne i te i ua i ai ni vaega e pisi ai oe i feau ma galuega o le aso, tama ma tina, ia ae galo i tamaiti na fai le latou meaaoga, a fesoasoani foi, ia o a ni meaaoga e manaomia ai le fesoasoani, ia taimi lea o tatou e fesoasoani i meaaoga a nai fanau. A oo loa foi i le taimi e ave i totonu, ia ave i totonu, ia aumai le isi meaaoga faaauau. E nai vaega na, ia, mo le faamanatu o le tatou polokalame. Ae malo lava, manaia foi le faamasani pea i le taeao e e a foi i nai fanau, ne i mea ane ua toe foi tatou aoga, ia a ua le masani tatou i le usu i le taeao e tau fagufagu tamaiti. Ia, a o nai vaega ia mo le faamanatu o le tatou polokalame i lenei taeao, meaaoga a nai fanau, ia, ina ia aua ne i galo ia i tatou matua. Faapea foi lau vaega matutua, pei lava e le toe ae ia le tatou NUS, o le a tapuni i lenei semester atoa, ia ona e foi e fai aoga i luga o upega tafailagi, ia aua ne i misi le vasega. E i ai le isi ituaiga mea foi lele la e faapea ia le tama ma le tina la e faafesagai ma le laptop o la e fai le vasega ae le iloa la e fai le Facebook. Ae manaia foi le afe ifo tama ma tina, siaki le tablet ma le laptop a le alii lena po o a mea na e omiomi ai i luga, ia i tuu atu ua alu le aso atoa leai se feau la e fai le meaaoga, ia ae leaga le fai o le Facebook, le mea la e fai, ia ona maumau ai lea i itula o le aso, ia ae le fai lelei ia le meaaoga. A o nai faamanatu taulogologo i le tatou polokalame, ia e manatua pea nai a tatou fanau, ia ma i latou o lo o vaaia ia meaaoga a nai tamaiti. Faatalofa lea mo outou, e le gata i nai matua, ia faapea foi nai fanau, aua ne i galo, ne i te i ua oo i le taimi e ae ai le aoga ae le fia alu, fia o tatou i le aoga. Ia ae faatalofa mo outou, malo lava le galulue. O se faafitauli lea e tupu o le faamanatu foi o le tatou polokalame e le i leva atu, faatupulaia le gaoi i le taimi lenei, aemaise lava lona uiga e i ai le tagata la e fealuai i le vavao foi lele ma tilotilo mea aoga solo ma matau taimi e o ese ai aiga i fale, ia ona Na o avanoa aua e leai se taavale, osofai loa, a, nai vaega faapena. O le faamanatu foi e foi lele e tautuana ai foi o tatou aiga, manaia lou valaau i lou tuaoi e silasila ane e vaai lou fale ina ia malupuipuia. O i gauta i le Lata lea na matauina ai se gaoi i le vaiaso na tea nei, na logo mai e se isi paaga i le polokalame, ia tautuana ifo nai vaega ia. E lelei lava le fai matau lea i pitonuu ia mataala ai, a faapea o faafofoga mai tatou i le Lata ma Falelata ane, ia na sa i ai le gaoiina i le vaiaso na tea nei. Ou te le iloa pe na lipoti mai i le Matagaluega, ia a o nai vaega na mo le nofo uta o i tatou. Vaavaai ane le fale o lou tuaoi. Vaai atu loa i se mea foi lele tau masalomia, vili loa leoleo. Ia ae lea ua foi, ua talanoa foi i leoleo lea ua i ai le e i ai isi paaga lea na valaau i se faalavelave i le vaiaso na tea nei. Ia ae valaau atu o le faalavelave manaomia le fesoasoani a le malu o le Malo ma le Matagaluega, ia ae sau le tali mai e tuu se i alu atu i le isi aso, se i o atu le Matagaluega i le isi aso sosoo ai. Pe le pe le kelesi tele foi lea tali. Ia ae onosai si o tatou atunuu, tele foi galuega ia a le Matagaluega. Ia e ui lava pei ua faatoa ou faalogo lava lea ae tali e se isi telefoni Matagaluega ae fai mai se i o atu taeao. Ia o nai vaega faapena. Ae tautuana, ia o lo o i ai lava le auvaega suesue mea aoga i lenei vaitau. Ia se i tautuana foi ma oe loka lelei le fale ae le i o ese. Ha, vaega faapena valaau i lou next door neighbor e silasila mai e vaai mai lou fale pe a faapea e i ai se mea e o ese i ai. Ia aua e maaleale lava lea mea o le gaoi. Ia aua e te i ua alu atu e gaoi ae maua, ia te i loa ua aapa i le mea maai ia ma faatino vaega e le tatau ona oo i ai. Ia a o lea na alu atu e tasi lava le mea na alu atu ai o le alu atu e sue se mea aoga. Ia ae moega ua fai le mea ogaoga ma le mea tuga. Ia e le pei o le uiga lea o le ae mo le silafia e le gata foi ia manaia foi ae molimauina e lou pitonuu, ia na tau mai lea o le tatou polokalame ae tau atu, tau atu le pitonuu la i ai, ia nofouta ia nai pitonuu i nai le auvaega lena mo le faafitauli o lo o tatou i ai i lenei vaitau. O le faatalofa ia mo i latou faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Viia le alofa o le Atua, ia pe a faapea ua aulia mai le aso, ia faamanatu ai le aso sa soifua mai ai. Faafetai i le Atua i le tausiga ma le leoleoga ma le puipuiga, faafetai i taleni ma agavaa ua foai, ia e tautua ai le aiga, ia o le Ekalesia, ia o le nuu, ia faapea foi le Malo. Viia le alofa o le Atua, pe a faapea o faaauau pea le soifua maloloina o le tino. Ia, o alofaaga molipo o le tatou polokalame mo outou. Manuia tele tou aso soifua i le aso. Saga tului e le Atua nisi aso se tele ma faatupuina le malosi i le tino ma foai le ola tului. Ia, aua lava tiute ma faiva o lo o galulue ai. Manuia tele tou aso soifua ia, i le aso, ia, tusa ai ma le aso lenei, 25 lenei o Aperila 2022. Faamanuia le Atua i aso soifua. Ia faamanuia foi le Atua i tatou faamoemoe mo lenei aso, faamoemoe taua, le gata i le tagata lava ia, ia o le aiga, ia ma vaega uma faapena. Faatalofa i le laulau a le Fonotele, lau Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi lau Afioga i le Sui Taitaifono ma oulua faletua. Ia faatalofa atu le tatou talofa Samoa, malo le alafai mai i lenei taeao. Faatalofa foi i le Failautusi Aoao ma lou faletua. Faatalofa foi i le Teutupe le Ekalesia ma lou faletua. Malo le alafai lenei taeao fou, ae tonu manuia le ala mai. Malo le tai le alofa o le Atua. Ia, ua faaopoopo foi lenei aso i aso e tele o le soifua ma le ola. Faatalofa i le laulau o Tama o le Ekalesia, Afioga i le Taitaifono ma lou faletua, ia faapea foi le Failautusi, ia ma lou faletua, ia ma sui o le laulau-a-fono a le Tama o le Ekalesia ma outou faletua. Faatalofa tele atu le tatou talofa Samoa. Malo foi le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa i nofo a Komiti a le Ekalesia, o laulau-a-fono, Komiti eseese. Ia, faatalofa atu le tatou talofa Samoa. E gata foi lea o auaunaga le Ekalesia, le atinae, ia o a mea o manaomia, mai lava i tua i lou tunoa i gasesega o le, o le aso, ia e maua i ina i le tatou atinae, a o le popo, le pulu, o le ipu, vaega uma faapena, seia oo mai i lau togalaau, le pulu foi lea e toto ai le togalaau e maua i le tatou atinae, ia ma vaega eseese na e i ai. A e susu ane i ai i Tualii po o gauta o le Kolisi Faafaifeau, ia mautinoa e maua se faamatalaga mo oe. Faatalofa i le i le mataaga i Leulumoega, galulue mai ai le Tamaitai Pule o le Aoga Tusiata, faatalofa atu, ia ma le aufaigaluega. Ia o a foi ni vaega moomia, o mea taulima Samoa, o mea taulima vane, o ata tusi, o ata e faamalama ma vaega eseese na, ia e maua ai se auaunaga mai o i le tatou tatou fale mataaga. Mea taulima Samoa, manaia lava kamaga e teuteu ai le fale, teu ai le malumalu, vaega faapena. Ia faatalofa atu, ia ae afe ane tatou fale mataaga i le Kolisi Maualuga i Leulumoega, ia, pe a faapea o manaomia nai vaega na mo lenei vaitau, pe fai ai se meaalofa, ia po o se vaega faapena, ia manaomia afe ane. Ia faatalofa i le Susuga i le Alii Pule ma le Faletua ma le Aiga Faiaoga ma Faletua, le Kolisi Faafaifeau i Malua, malo foi le ala i lenei taeao fou. Ia faatalofa foi i Kolisi Faafaifeau eseese i si o tatou atunuu. Faatalofa atu, ia a o le tatou Kolisi Faafaifeau ma le latou auaunaga o le Aoga Tusi Paia, manatu o le malolo, ia a o le vaega taua, a faapea foi o tau tapena le sa e i se e ulufale i le tatou Aoga Tusi Paia, ia maua i luga o le upega tafailagi nai vaega na, ia mo le silafia i le Aoga Tusi Paia a le Kolisi Faafaifeau. Faatalofa atu lau Susuga i le Alii Pule ma le Faletua ma le Kolisi atoa, matua ia Malua, ia malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa atu. Tatou faletusi, ia o lo o i ai le susuga ia le faifeau ia Li ma le aufaigaluega mata laumata fiafia. Tele oloa a le tatou faleoloa la e i ai, tatou faletusi, fale o le matusi, ia afio mai e te silasila i ai i ni vaega o lo o manaomia ai. Ia, o le tatou Tusi Paia, Tusi Pese, Tusi Aganuu Faa-Samoa, Tusi Faitau, Api Peni, so o se mea la e maua, maua lou suti fou pe lau e fou, o le ie sulu, maua uma i o, maua ma le fusipau. Ia vaega uma na, ia ma le fale o le matusi, ia e lolomi ai le tala o le faamasinoga ma mea na e tapenapena i ai i lenei vaitau, ia afe mai i le tatou fale o le matusi. Tatou fogafale ono, ia, valaau mai le 24414, fesili mo le Afioga ia Galuvao, ia, po o le Susuga ia Tuala, ia, mo ni vaega e moomia ai le tatou fale fogafale ono. E i ai avanoa o lo o i ai, ia, pe a faapea o lena e saili se mea e atinae ai lau pisinisi, pe a faapea foi ua laitiiti le vaega na e i ai, so o se mea e tau lapoa atu, ia maua i i le tatou fogafale ono avanoa o lo o i ai mo lau pisinisi o lo o tau atinae i lenei vaitau. Ia, po o le a lava, afe mai 24414, vili mai ai, ia susu mai foi i nei tamaligi, ia, mo le susuga ia Galuvao po o le susuga i le faifeau ia Tuala, ia mo nisi vaega e manaomia ai. Auaunaga a le tatou TV, auaunaga masani, fai lau faamanuia, faasalalau le maliu, faasalalau le faasilasilaga mo le Ekalesia ma le nuu, ia fesoasoani atu i ai lau EFKS TV mo vaega ia. Faalauiloa foi lau pisinisi, pe manaomia se faasalalauga foi lele i luga o le TV, tausaili se isi e faia, ia e fai foi e le aufaigaluega, ia ma faasalalau i se tau taugofie, ia aua ia vaega o lo o i ai. Ia ai foi nai polokalame a le tatou Alaata TV 2 o le Televise a lou aiga, ia valaau mai i le 28131, ia fesili ai nisi faamatalaga, ia pe a faapea o manaomia se lagolago i polokalame a le tatou EFKS TV. Ia manatu o le tatou polokalame lea mo lenei aso, amataga foi o lenei aso Gafua, ia malo lava le alafai i se mamalu o si o tatou atunuu, malo foi i tatou paaga i atunuu mamao mafuta mai. Tautuana le tatou saogalemu pe a agai i feau ma galuega o lenei aso. O taeao, ia o le tatou taeao le tatou alofaaga, alofaaga femolitai. Na ona amata loa foi a tatou polokalame i le taeao, ia alu loa foi tatou alofaaga mo le itula ma nai minute, toeitiiti lava itula 20 minute. A o le polokalame lena a tatou mo taeao. Faaauau mai pea lau maimoaga i le auaunaga a le tatou EFKS TV, ia e sosoo atu ai ia le polokalame mo le fanau. Ta 12 ia le polokalame mo Aua ne i galo lou Atua, toe faafogafoga i le feau folafola o lenei taeao, ia faasolo atu ai lea i le afiafi o le Sula Aulama, tatou polokalame afiafi, ta le itula e 6 o le tatou faigalotu, ia ma faasolo atu ai le tatou polokalame o le Aso Gafua. O le lauasinasina, tatou polokalame a nanei, ia ma faauma atu ai foi le auaunaga a le tatou polokalame i le Home and Garden, o le polokalame faiga paaga a le TV2 ia ma le Fale Televise o le Pasefika i Ausetalia. Aoga foi mo ni aikia e fai lau togalaau, ia pe tau sosoo foi lou fale ma se galuega faapena, ia maua nai nai ata manaia na i ina i le tatou polokalame na faaiu ai foi le auaunaga a le tatou polokalame i le po a nanei. Faamalulu i le susuga i le faafeagaiga o tatou ma le Ekalesia i le tatou sauniga lotu autu anapo, ia ona o le matusia i se taimi o le talosaga. Faaletonu nisi o le tatou masini e pei ona tuusao atu ai le tatou faasalalauga, ia na ala ai ona motusia le tatou faigalotu. Faamalulu foi i le faafogafoga a le Ekalesia Aoao, ia faapea foi le mamalu o si o tatou atunuu, ia ona e ua faalavea le maimoaga i le tatou sauniga autu ananafi. Ia na toe fai nai galuega ia ma toe faaauau atu ai le tatou faigalotu, ia ae faaasu pea malu i puaga i le faafogafoga a tama o le Ekalesia ma le Ekalesia Aoao, ia ma le tatou atunuu ona o le faalavelaveina o le tatou faigalotu, ona o ni faafitauli le maalofia i le tatou masini. Atonu e le afaina. Ia o le a se leo ua sala, tatou polokalame taumafai o lenei taeao amata o lenei vaiaso, ia lafo i nuu le aina. Matou te matua atu i lau faafogafoga ma lau silasila, ia ma agalo ai so matou sese. Ia faafetai tele mafuta mai le tatou polokalame i lenei aso, lenei taeao, taeao o le Aso Gafua, amataga foi o feau ma galuega o lenei vaiaso. Ia manatua se tatalo o lenei aso, tatou manatua i latou faanoanoa ona o le valaau a le Atua, po o a foi ala o faanoanoaga, manatua i latou o lo o faataotolia gasegase eseese, manatua foi i latou o lo o faataotolia ona o le faamai o le Koviti, ia ma i latou ua aafia ai, tatou manatua i tatalo. Manuia feau ma galuega o lenei aso. Aua le fai mea ita ne i te i ua agasala, ia, aua le nofo aitalafu. Manuia tele lenei aso Samoa. Alofa tele talofa Samoa mo outou. Tatou toe feiloai i taimi faapenei i le aso taeao. Tofa soifua.